Welcome to Uphikelela podcast engqindilili. Igama lami nguLuvuyo, isurname nguNxiki, ichomi zami zinibiza uVovo. Namhlanje siphethe enye episode siphethe uLubabalo Fihlani. Uthi ungukhwalo. Ubiza njalo isitoko sakho? Fihlani kukhwalo. Kukhwalo. Uncuthu ngumlanjana kusobese. Okay. Ukuma kuqhanqa ngotyhopho izinto ezimnandi phezu kwamankazana. Yo! Okay, so namhlanje it's an interesting one. Ndineshori into yoba ngabana, as you would know, with Uphikelela, we inspire, we educate, and we celebrate. But namhlanje it's going to be more on education. We want you to educate us. Unelaka ke wena ke namhlanje ba uzawuthetha nomuntu ongayaziyo lo nthetha ngayo. So mna anza ngazophikisa. I am just hoping ukuthi you are going to teach abantu bethu. You are going to share into ezithile. So, but then ke ngoku before singene apho, ndiyafuna siqale kwinto yoba ngabana kubani uLubabalo. uLubabalo ngunyana kaNozibeke. All right. I think masiqale apho. All right. Kunyana kaNozibeke. uNozibeke nguRhadebe. All right. kuNdlementle zombini ngosibushwane. Okay. kuNdlundlu kwaBendlwane. Okay. Mafuza fulelo kwelefule emvula. Ndiyinzalelwane yaseNgcoshwa. Oh. Emahlubini komkhulu pha. Okay. Utata ke ngumzangwa ngoNcuthu ngumlanjana ngosobese. Okay. Ilonto ke ndinguFihlani. Oh, all right. All right. Cha umama wandigodusa wandisa kulotata. Okay. All right. uLubabalo yigraduate yaseVista. Oh, okay. Oh. Oh, also the 2K. Hayi Kaloku iVista. Hayi andilo 2K. So iVista kaloku umuntu waseVista umuntu wakudala waseVista. Hayi andilo 2K. Ndiyigraduate yaseVista. All right. Ndikwalilo negqirha nje ba unibona ke. Uligqirha. Ndiligqirha. Hayi sizawungena. Yeah. Yeah, sangena. Because nomdla noba ithela uthini kwalonto. So ngokuthela nomuntu ongazinto, but I will share why interested kakhulu ngo today. Yabo? Dinayo nomfazi ke. Oh. Wasemayirheni. Okay. Ozalwa ngumamqwadi ngoAkhanya pha ekhaya. Okay. Okay. All right. All right. uLubabalo ke ngulowo. Ndingujongithongo ke. Okay. Igama lam lobugqirha. Kubani? Ngujongithongo. Jongithongo. Jongithongo igama lam lobugqirha. Yes. Oh, all right. All right. I think nanko ke uLubabalo. Hayi, I think mna umbethile waza naye kahle and andifuna nomosha ixesha namhlanje. Uzalwe ngophi umnyaka? Ndizalwe ngo1985 futhi. All right, 85. Okay. Hayi, so qabele kwi40s, ukula decade ye40s. Yeah. Hayi. Andilo 2K. Hayi, no. No, the reason why ke ndibuza into yoba ungophi umnyaka. Umuntu xa ekubona yazi ngoku sasisakhula. Umuntu esasidla ngombona, ananoba mhlawumbe nathi sesikhulile ngoku. Umuntu esasidla ngombona wayedla ngonxibo ngohlobo, yedla ngabantu badala. Yeah. Abantu bakhulu. So ngoku andiyazi manje ngoku ba hey xa nibona umuntu onxibe lento yebo ayidla ngoba ngathi ngumakhulu futhi yebo omakhulu no tamkhulu okanye yayibubantwana kumba was very young so mhlamba bengangawe mhlawumbi andiyazi cha ke ngandingumntana Maybe. hey ngoku ngena ku social media qi umntana omncinci hayibo qi hayibo umfana omncinci njalo so sizawungena kwezo zinto into yoba ngabana omnye xa kubukele ngazothi hey hayi ke ngoku wena uneminyaka emingaphi kule if bakhona into enjalo mhlawumbe nithi zizilimela okanye nizinto andiyazi. I think ndingene mna jonga umzekelo ndingene mna ebugqirheni ngo2004. Okay. Ne? Ndingene ngo2004 ebugqirheni and I was still in high school by then, I believe. Was high school? Esikoleni
ndifunde mna ndifunde in a primary no, not in a primary situation, ndifunde in an apartheid situation. Njani ngoku njani? Hey, mina ngisothuka uba bungena uzogqirha usesikolweni. Because mina bengicinga uba intsha lento ngokusibona abantwana. Athi umntana osesikolweni I think into yobugqirha mna, you have to understand into yokuba ubugqirha, it's not a matter of sawuthini na, umzekelo unokwazi uyovunyiselwa. Okay. You understand? Okay. Into yobugqirha ihamba nokwenza nethongo, ihamba nokwenza with izimbo. You understand ohlobo ndithetha ngani? Hayi kuzofuneka siqale ekuqaleni. Yeah. Ngizolahleka hayi ngizolahleka ngokayenzolahleka. So mamela. Maniqale mina ndishare ba kutheni ndinomdla kangaka. Sure. Yabo? And ikhomba man. Iye yanixaka ke into yoba who can come up. Andifunanga uza nomuntu ongumfundisi. Osindisiweyo azothetha ngento zobugqirha. And ndiyabawela nomuntu oligqirha ibe ngumuntu onenyani because kukho into ezininzi that we feel into yoba kuyalahlekiswana okanye we feel into yoba hey man, is it really yiyo nyani na? Yeah. Yabo? So I'm crossing fingers ba izaba khona inyani kuwe because umuntu xa ithanda into nangoku eyibona into yoba iyalahlekisa njenge-politician mhlawumbi uzawufunda yoba siyiphethe comrades, we are working on it, siphethe uyaqhuba urhulumente kodwa kubi. Yabo? So not mentioning any party ngoku. So no, for the next 30 years angasiqhuba ba uyaqhuba ngoku sibona sonke but funeka ahlale sitsho kuba politician. So nakuwe I don't want umuntu ithi imbi into ithi lahlekisa abantu into ume still. So I'm just crossing fingers on that one. So but ndiyafuna into yoba ngabana sinike chance umuntu oyaziyo nothe waphila ngalento. Wena khakhe usithathe through undoba nguwe kungo 2004, you are 19. Ne? You are 19 at the time. Kwenzeka ntoni kuwe? Iqala apho phofu okanye iqala kudala kwenzeka? Just take us through loo nto le. I think according to if I mind, I need to go according to what my mother told me. No, it's fine. Ne? No, it's fine. Yeah. If you don't mind. I don't mind. I don't mind. Yeah. According to my mother, I was a problematic child. Okay. Ne? All right. According to my mother. Okay. I was a problematic child. I used to disappear. Ndandihamba ndiye ehlathini, ne? Yeah, according to my mother. Now this is according to umamam, I understand. Yeah, and I would go to ehlathini ndibuye nenantsika andiyazi noba uyazi na ingcambu. Ingcambu zii-roots mos. Yeah. Yeah. I would come back with roots and she would say that akazoba namntana yena uthwasayo until agqibe isikolo. You know? Okay. Yeah. So she would say that, and then ke ngoku I went to and then I went to primary, and then I went to high school. Still, usathetha the same thing, but hence ndisitsho ba ndifunde ngexesha le-apartheid. Yeah, understand? But not really, because isekhona mos i-apartheid at that time. Yeah, understand? And I would bunk school. Ndihambe ndiye emlanjeni and just sit there. Manje sorry man. So, and then ke ngoku kubekho amathongo at the same time. I understand? So I would not say into yoba ubugqirha yinto yokuba uyiqala at a certain age. Liyazalwa igqirha. Okay. Liyazalwa igqirha. It's not a matter of uyavunyiselwa.
yabona kuhanjwe kuyo camagusheni okanye kuyothiwa thokozani or whatever, liyazalwa igqirha liba nezimbo, igqirha liba ligqirha ngethongo, because you can't just wear umzekelo intsimbi, uya understand, uyazinikwa ngabantu bakokweni intsimbi. Ndiyazi noba uyandivana. Yeah. Ndifuna nje ubuya nje emva kancinci. Sure. Masikhabe sisithi uzelwe ngexesha le-apartheid, which is ngo-85. Uye esikolweni iphela i-apartheid. So if uzelwe ngo-85, I'll assume u-A wakho kungo-91. Sephumile uMandela pha. Yaphuma. uMandela uphume ngo-90 kaloku. Sendisithetha uba sephumile. Nditsho kaloku. uMandela uphume ngo-90. Kaloku ndithi xa ungo-91 usiya ku-A wena sephumile. Nditsho. Yeah. Then nje la party apartheid buyitsho ukweyiphi town, like uphi, usengqushwa, ulapha? No, bentilapha eBhayi. Okay, phi lapha eBhayi? Ndikhulele eNatskeni, ndifundiswe eNatskeni eNgqurha. Okay, ingquha Transnet lo, igurha? Lena yinantsika ngoku. Igurha lo? Kwakukisikolo pha. Okay. I'm not sure if you know. No, mna ndiyibona, mna in fact ngikhumbula njengoba kusakhiwa. Hayi, ndisezingqondweni njengoba kusakhiwa kuthethwa into yoba kuza kwenzeka into phaa kwathini. Kwakukisikolo pha. Yayingqurha primary. That's where I went to school. Baxelele wena bufunde Transnet. Baxelele sukela wena hayi wena wawugela iTransnet wena. Andiyojongwana. No, but yayingqurha leya. Sure. Kwakukho isikolo pha under the leadership of Mr. Grootboom. Okay. Yeah. So umuntu ophayana ke uhlala eMotherwell okanye uhlala phi? iMotherwell mos ngeyika 1980 Okay. 80s, late 80s, yeah. Yeah. Oh, okay. So that's where I lived. But originally ndingowase Soweto. Okay. Yeah. Kaloku ngizamutshekisha le distance and ndifuna ukubona lo mlambo. Sasihamba ngenyawo thina uye esikoleni. Ndihamba ngenyawo uye esikoleni. Yeah. I would disappear into apha Perseverance. Okay, ndlenza umutshekisha yabona the reason ndibuza loo nto. Ndifuna ubuza loo nto bangabana uphi umlambo liphi ihlathi. I would go to I would go to Perseverance. Wow. Yeah. Umama manenqanda. Wayesitsho. Okay. Then ke kuyaphenduleka into encinci yoqala ke enengxaki nayo. So now umntana wango-85 owayekwinto zoba kubekho zonke izinto buzicacisa wakho umzali wayenqanda. So ngoku abanqanda abangoku. I think. All right, because I don't want to lie. Jonga yabona ke ngoku ne yabona sesiqala uniphendula ngoku. Uyaqalisa uhamba nezinto kumbe ezingenzi sense. Into yoba ngabana hey man mos asohlukananga kakhulu. No, it's fine. Asohlukananga kakhulu. Yabo? So sikhule exesha elifanayo. Yabo? Mna ngoka-80. So njengoba ka-80 mna ndiye ku-8. Only 5 years. Yeah, so siyafana. Yabo? So for me ku-86 ndisesikoleni. Yabo? Unyuka njalo. So I do not remember mna from then uyotsho high school kubakho umntana onxiba ngathi uyathwasa. So that's why ndisothuka ngoku kule minyaka ngoku sikuyo 40 years later into yoba every mna ndiya ezikolweni mos akho sikolo but elokishini ke not ebelungwini. If indebelungwini andiboni umntana uthwasayo, but ekasi every school endiya kuso there's going to be umntana onxiba intsimbi. Umntana onxiba intsimbi. Yes. Umntana uyathinthile, yabo? So iphendle kancinci le part ke yoba abazali bayanqanda okanye bane responsibility yokuthi uzawuyenza le nto ufuna ukuyenzile, Yes. but not usesesikolweni. Yes. So abangoku bazipholela abazali. Siqale nje apho. Mhlambi masitsho. Listen, can I be blunt? Please uzokholwa loo nto apho. Yeah, mamela into eyenzekayo ne. Umzekelo Jong. Just try to imagine. Sure. Ne? Sure. Umntana onxibe kanje okanye umntana onxibe icamagu who is in school. All right. You understand? Okay. How wrong that is.
andiyibuki mani maxa ndibona iyaniphazamisa. Uyayibona? Ayandiphazamisa every time You ndiyibona. understand? Now, what can be done, ne? What can be done is that umntana kaloku kwaXhosa kuyaxoxwa. You understand? Okay, all right. kwaXhosa kuyaxoxwa. Okay. Kuhanjwe kuyotshiwa into yoba okay ulubabalo ewe siyavuma Mazangwa siyavuma Borhadebe. You understand? Okay. Ba ulubabalo uyathwasa. You understand? Sure. But sicela nisilinde until this particular point. Okay. Uyayivohla wentela ngalo? Okay. That is something eyenziwayo. It is the same thing eyenziwayo if umntana umenstruator ongoing. You understand? Most uyaxoxelwa naye. Juni. You understand? Andiyazi ke le line ke ngoku kwenzeka ntoni. Trust me. Uyaxoxelwa umntana oyintombazana who's menstruating okokoko. You understand? Kuyayiwa enkundleni kuyothethwa ba hayi man usibanibani uyabona Portia whatever olhlobo nohlobo sicela nimele. You understand ohlobo ntela ngani? Yo, yaqala uyijongele. Umzekelo at the same time umntana othwasayo uyasiwa emabandleni. Okay. You understand? Uyasiwa emabandleni, mabandla mathile umzekelo uyasiwa emlanjeni uyasiwa kuzo zonke izinkundla azithongayo if ever uyathonga. You understand? Yokuba uyathwasa lo mntana siyavuma but sicela nisilinde until this particular point. Alright. You understand? So ifana so that's how it goes. Okay. You understand? No, Mamel. Le party your periods ndigqibile kuYesu. Ndigqibile kuYesu classes angayiva ngapha. Okay. Umuntu oqala uyitsho andithi ayikho le mpanti sensitsho nje ba ibona uza nezinye ngokezintsha. It does. Oh, that. Ne-listeners zakho they can ne-listeners zakho ne-viewers zakho they can respond. Okay. Hayi no bensitsho mina ndayigqibula kuYesu kaloku kuthethwe ngomama okwesezinsukwini otheni. So but ke ndiyavuya nje evalopisi. Ndinxamelile but man yento yoba wakubamba kumama andisamvuyeli man mama wakho ndiyamthanda mama wakho man ba ude ugqiba isikolo. And then ugqibile isikolo, take us through ngo 2004 kwenzeka ntoni ithini into? I think I remember when I went to, it was on my birthday. Okay. It was on my birthday. Umamam waye ne gathering, ne? All right. Waye ne gathering kwakuhlelo utshomi bakhe and I had disappeared again. And then ndabuya ndafutha ndaphuma ndize, believe it or not. Ufutha xa sekutheni ngoku? Emini bra. Udibana nokufutha wena. Udibana nokufutha ngoku. Jonga. Jambile ngoku. Mame, jonga. I came back with amayeza, ne? Okay. I came back with amayeza and ndangena erumini ndemka yo ndahamba ndabilisa iyeza and then I came back. Una 19. I'm telling you. Okay. No, it's fine. Ne? I'm telling you. Ndaphuma ndafutha ndagqiba ogqiba ndaphuma ndize kanje. Uye kwaba mama wambaze wena. I'm telling you. Mamele ke kaniphe nje into encinci. Una 19 olukile okanye useyikwekwe. Sendolukile. He. Ndolukile. Ithini shoke bomama ansena wari nonzwakazi wayehleli apho. Jonga. Mamel wandithatha uNozibeke. Hamntana kaNozibeke. Hayi. Jonga. Wandithatha now igqirha lam ngokwethongo nguMpondo. But ke because of certain issues I couldn't go. Yeah, well, I couldn't go ndinyangwe nguye. You understand? So wandithatha umama wandisa ku auntie wam uMaxarha. After on that day. Ungakwazi manje ubuya umva kancinci. Ubuye nje umva kancinci. Sure.
lena it's more for ba si understand ba kuthini na masingajampi ngokuse ku 19 simvile ngoku yabuse primary nase high school umama emane kunqanda kuye kwenzeka ntoni for you sozo nansika ngokusophuma ufuta so uyazi njani bangibani igqirha lakho ngibani intoni khanithathe phayana man as if andazi nix okay enansika njengoba nisitsho mhlawumbe na 15 16 where uyazi khanithathe when no I think I was in primary uthonga kwami enansika igqirha lami kasithathe apho I think I was still in primary Dalisenqurha when dathonga umpondo. You understand? Now ndiyathonga ingathi ndiyasiwa kule ndawo. You understand? Ndamboniswa nomboniswa lo mfana and yeah kwenzeka yonke le ingathi ndiyasetyenzwa ukubona. Mamela. Yabo. Yeah, I think I was still in primary. Okay. I was still in primary ndansenqurha ngoko ndandithonga and then ndavuka ke ndachaza lithongo but again wathi mama ayifundini. Okay. Sihambe ke ngoku. Yeah. Uphinda again okwangoku man disappear mos man ubambe izinto uphinda usiyabo. Uthi at what age kwakhona before sekufutheni ndibawula akhonto bikhe yenzeke enkulu between wena na ngoku amambenqandile jonga umzekelo ngiqale usebenzisa amayeza ndiqala i-high school usebenzisa kwamayeza wenzeke intoni bendivela ndiwazi bayiliyeza la ntoni thini take bawula mna ndinomdla waloo nto jonga ndinomdla wala detail yoba mame jonga umzekelo jonga must not sonke singamagqirha sibizwe the same way. You understand? Umzekelo mna igama lam ndingujonga ithongo. Ligama endalifumana emathongweni. You understand? I can interpret amathongo and what they mean. You understand? Okay. But now at the same time ndingumntana weyeza because utamkhulu wam whom I've never met but utamkhulu wam wayelixhele. You understand? So ndilixhele at the same time. You understand? Yeah, I can do a couple of things. Okay, mamela ke. Siphethe class ngoku. Ndizawufuna sihambe slow. Sure. Ndizawufuna sihambe slow. Sure. And then saza nayo yonke. Yebo? Masikunike age apha high school. Ndiyazithanda age mina. Masithi una 14, masithi una 15. Ndingene high school benangaphi na ungena high school 13 or 12 something. Masikunike loo nto. Is it the time ngokuhamba uthatha amayeza? I've been doing that. Okay. I have been doing that. Ndiqale ndise-primary. Jonga, ndaphuma eNgqurha ne, yademolishwa inantsika eNgqurha, and then I went to Swartkops Primary. If uyayibona Swartkops, nangu umlambo, so okay. I would go there. Mamela, mandiphinde ndishare ba why sincokola ngolu hlobo. So that mhlawumbe uzokwazi ungincedisa ba information amayeza mayithini. I am saying sinengxaki society ekhoyo ngoku. Ayenzi sense to us who are not abantu abathwasayo. Abantu abathwasayo. Uba ngabana sibona umntana omncinci. It is not right. Yebo, mamela ke ngoku. I'm saying ke ngoba kuwe wena mntu bukhe wayenza khandi nike i-detail ba wawuna ngaphi so that mhlawumbe nomzali onomntana wenza ezi zinto azothi ba i-normal or not. Yebo, nasabe ndinomdla waloo nto ba for us to know into yoba ngabana hayi ke lona ngumntu orayithi se-agent erayithi ithini na. I think mandiqale ndiphendule ngokuthi into yokuba as a parent what you should do xa izimbo musuzazibona emntaneni, you understand, njengoba bendisitsho ba ubugqirha buhamba nantsika nethongo ne buhambe kunye nezimbo, you understand.
zikhona izimbo umntana azawuzenza that you can pick up, you understand? And mhlambi uadvised by somebody else ba hayi man lento ithi lo mntana uyathwasa or whatever, but umna what I think abazali should not take abantwana into ubugqirha, you understand? Because you need to understand wena Luvo that apha ebugqirheni kuhanja umzekelo kuzabakho intlombe, you understand? Kuzabakho intlombe and then maybe umntana wakho abe exposed to alcohol, because we cannot lie about that. Okay, sizawuza man bawela wena usabasela ngawe andifuna ba advise abantu ngoku wena basa ngeyakho. Yes. So eyakho ivele yajamba, so just give me his steps. Ujampile kum ndugqibela use primary ne ndakubona sowufutha, so I'm trying to bring you back into ba uvela azalwa yazi bakufuthwa njani ukuthi kanti chu mna dislow mna. Okay. Yes, dithi chu mna like can't give me into ba na 13 ngoku then ndadibana notata omkhulu othile one teacher ukufutha ndiyazi ngolhlobo. No. Jonga. I was 19. Ne? Okay. I was 19 and I went to the bush. Ne? Okay. Sendindoda musingoko. All right. Yabo. Sure. And ndithonga ndithatha anzowabiza ke lamayeza. It's fine. Yabo. It's fine. Yeah. Ndithonga ndithatha amayeza athile. Okay. You understand? And then I come back with them. And kuthiwa mandiwasebenzise ndifuthi. Okay. You understand? At that time, diphangelela Love Live, at the same time, difunda eVista. Okay. You understand? And ndingene, ndibilise liyeza ndigqibe. Xa ndiphuma nangu nozala kanti uhleli nejomi zakhe. Okay. Yeah, that's what happened. All right. One ditata kunozala. It was my birthday, believe it or not. Kwakuzo celebrate my birthday. It was on the 26th of May. Omama abantu bazo celebrate birthday. Bazo celebrate birthday Wena and uyaphuma ndiyafuta ndiyaphuma ndiyambaze. Uze ngolhlobo uze ngale emhlabeni. I'm telling you. Ngemini yakho yokuzalwa. I'm telling you. Awubhudi tu iyadibana rhyme. Yeah, rhyme. Indwinye. Okay. No. It's fine. Yes. Yeah, and then ke ngoku kwakho a best friend kamamam usesikhunjulwa wathi hayibonozi iyawuba kanti mfondini hayi unengane kodwa nozi. Okay. Yabo? All right. Yaba i best friend kamamam ke ngoku etshoyo kumamam ba hayi kodwa nozi kudala lo yayisithini lanto babethanda likhona iterm man babethanda uyuza umamam ne best friend yakhe babesithini na yo ndilibele luvuyo ngoku but ke ba hayi fondini kodwa hayi kodwa Peto babebizana ngoPeto ba hayi kodwa Peto yabo msepeto kodwa uthenda unayo imali bathi hayi bo ndinayo imali le bendithenga ngayo ndemka ke ndayigqirheni lam la ndithatha igqirha lam ndayoxoxelwa ke. Okay. Ndiyavuyiva lo part. Ndinomdla kulo part ke ngoku into yoba ngabana andazi bakufuneka CV details ngakanani thina. Una 19 ngoku uyoxoxelwa. How much does those things cost? And zindoni ezenzekayo apha? Kaloku I think andifuna ukubekisa amagqirha amaninzi because yeah iyadependa ngokwamagqirha ukuba okay iyadependa ngokwegqirha balona umzekelo akhona amagqirha that are in it for the money. Okay. So that's why I cannot respond ba yimalini ukuthwasa because akhona amagqirha that are in umzekelo jonga umzekelo masithi wena uyathwasa you understand. Okay. And ndikubone mna ngokwe appearance yakho you understand akhona amagqirha achacha ulohlobo banza afford mna. Yeah.
Okay, Yeah, understand? okay. And acharge ke ngoku as per Ukujonga ebusweni. ukujonga ebusweni akubone umzekelo uyapaka ngemoto ethile okanye i-neighborhood ethile uyabona ohlontela ngalo and then ke ngoku bakucharge according to that. Yeah, understand? Otherwise I cannot answer into yoba mna ndathwasa ngamalini. Yeah, understand? Yabona ke uphendula eyona nto why you are here. Yeah. Ngeyiva ke ngoku so uqalisa uyiphendula. So mna ndizawurepresenta abahlali. The elite. No, not the elite, abahlali. I think I need you to understand into yokuba kukho amagqirha acharge abantu according to them being the elite. Oh, okay. Abantu baka Instagram. Yes. Okay. Yeah, understand? Okay. And bakucharge according to that. Umzekelo, uluvuyo Ngxiki is this and that. Yeah, understand? And uhlala endaweni ethile and Okay. so I can charge him 5,000 ukungena especially, you understand what I'm telling you? Okay. Yeah, bon. So I cannot answer. I don't want to attack amagqirha. Okay. No, but ungazube kanti yaba attack. Mamela ke ngoku. But it is wrong. Okay. No, mna yazi into ebendiyibawela kakhulu endingabawulisa ipost sine chance for uba singayipost. Sure. Sisene chance enkulu. Sure. Mna to remind you kancinci. Ndikuluhlu labantu abaquestionayo intoba kuyinyani na, is it necessary na Intoni. for ukuthwasa nantoni. Ndithi mamela undiphe chance, ne? So ndinomdla ke ngoku yokuyazi intoba ngabana yintoni ukuthwasa. Yabo njengoba ubusiza nayo kanje wathini ndiyabawuluva ke utsho kumba ukuthwasa yilento kukuthi. Okay. And that because for us who are not part, it's going to be easy for us to just say, and nesigezwe sikhoyo on social media, I'm sure uyasazi. Ubani nobani HIV positive akafuna ukhi treatment ngokuthi uyathwasa. Gcwele lonto ku Facebook and say ijoke enkulu, but it's akhondo yoba injalo kumuntu wonke. Yayiva ne? Ubani uphepha into yakhe udepressed une-anxiety unantoni makahambe otye nje i-treatment edonkeni or PPP abe right akukho need yokuthwasa. So kukho ezo zinto mna I would love ba usiqale nje iqala ukuthetha uthini uthwasa. I'm glad you are mentioning into ye Donken. All right. I'm quite glad you are mentioning into ye Donken because I think it was 2016. Yeah, I think it was 2016 when bona la ala holo lise nansiken lise East London nali le boxing. The Department of Health was there. Okay. Namagqirha were there and amongst amagqirha ayekhona kwakukho uNokzola Mdende. You understand? And we were there trying to explain into yokuba buyintoni ubugqirha exactly. Okay. You understand? Umzekelo jonga kukho i-meningitis, right? Okay. We have people that suffer from mental illnesses, right? And if you have knowledge enough, uyazi into yokuba meningitis can make people hallucinate. Yeah, understand? Okay. Yeah, but not from Yes. Now, umzekelo, abantu can hallucinate in terms of, but now of dominance. Abantu who hallucinates it has been recorded into yokuba abantu abahallucinatayo ngabantu that are HIV positive, in as much as it is not true. Okay. Yeah, Sure. in as much as it is not true, but it has been recorded into yokuba abantu that are HIV positive can hallucinate. You understand? And then ke ngoku bahambe bokuthwasa. And the conference in which esasinayo East London is that makuqalwe qala umntu akajongwe luvuyo into yokuba
is this person sick now or not? Okay. You understand? Okay. Kwenzela singazokunyanga into engekhoyo. Okay. You understand that? Because umzekelo jonga uzawuthwasisa umuntu. Intwaso yinto ekhoyo, to answer your question. Okay. Intwaso yinto ekhoyo. All right. You understand? Intwaso yinto ekhoyo. If ibingekho intwaso besingazoba khona nathi. You understand? You understand? Umzekelo, we would not be able to interpret into yokuba wena ungubani kutheni ulapha. We understand what I'm saying. We would not be able to do that. So intwaso into ekhoyo. However, abantu ke ngoku where they are messing up kudlalwa ngobugqirha, because ngaske umzekelo jonga, you can't take an HIV positive person uthi uzamnyanga ngamayeza. Yeah, understand what I'm saying? You can't. There's science and then there's tradition. Mamela ke. Khabuyumva kancinci not kakhulu. Yicacise into yentwaso without ba saying sithi abanye abantu barongo njani. Xa singeyakho indlela. Ungabayeka bona singayeka ezi HIV nantoni. Like ibeke wena ngeyakho indlela as for umuntu oqalayo yena ukuva. Kutheni ukuthini uthwasa? Ukuthwasa ne? Umzekelo John. Ukuthwasa mandingayigwegwelezi. Please. Mandingayigwegwelezi. Alikho igqirha elithwasayo ibe kanti alinalo ithongo. Andazi kwa ithongo. Yeah, understand? Uphupha. Okay. Dream. Ndifuna lo nto ba ukuthwasa jonga ne mandithi mhlawumbe ukuthwasa jonga, ukuthwasa uxelelwa ngabantu bakokwenu. Okay. You understand? All right. Lento intwaso. Okay. You understand? Uyixelelwa ngabantu bakokwenu. Okay. You understand? All right. Akho mntu unoze akho mntu unoze ayovunyiselwa into yokuba hayi man uLuvuyo uyathwasa. You understand? uLuvuyo funeka avuke nethongo phansi elele. Sazi njani so is it ndiyaphupha ndole ndiphuphayo for ba ndithi hayi kukuthwasa okanye hayi funeka ngixhela inkomo okanye hayi funeka ndibuyise utata omkhulu. How abantu bakokwenu they come to you and then they tell you. You understand? And then we take it from there. Who's we? We, your family. Okay. You understand? Not amagqirha. Your family. You understand? Umzekelo jonga. Jom. Umzekelo yabona entsimi ndizinxibileyo. It was given to me in a dream. You understand? Lo purple, lo red. It doesn't mean ukuthi ndithwasa bomvu. I was given this by Ogadebe. You understand what I'm saying? Okay, lahleke kancinci ke kodwa ndivuma ndifuna uqhubekeke. Hayi mama. Mamela, if uyalahleka ithi kum andikuva. Okay. Ithi kum Luvuyo awundiva mcede. Ora jonga inoba mhlambi inoba ndirongo ngento ba ndibawela iphendule ngendlela ethile. So ndi unfair. Mhlambi mina bendine expectation into yoba ngabana ukuthwasa kukwenza into ethile ibe ezibali um40 ndingum40 ndine cameras ndi40 imitshato jonga umzekelo jonga masithi ujonga umzekelo uyabona ba yoyard njani ne. Okay. Umzekelo masenze umzekelo ne. Let me try and come to you ne. Jonga umzekelo ulimile mos yonke into ne. Sure. Ne. It takes a certain person in order to know into yokuba okay eli qabi it's actually meant for ukwenza into ethile. Okay. You understand? Okay. It takes a certain person umzekelo uyazi into ba okay lo mfana bekumele ba kwenzeka oku noku kuye okanye kwakhe kwenzeka oku noku kuye. You understand what I'm saying?
Okay. Now kubekho abantwana besingcobo, kubekho abantwana bomoya, kubekho abathandazeli. You understand? Abantu that can pray for water, ne? Pray, ukuthandaza oku. You understand? In however they pray. You understand? Kubekho amaxhwele, kubekho amagqirha. You understand? Now, zizinto ezi that eziza ngamathongo oyokuba wena ubelonga phi kahle. Andiyazi noba uyandivana ke ngoku. Awukandiva. So funeka sibe around abantu abanenyani ke mos, because it means I can wake up ndithethe loo nto. How? Like ndivuke ndithi ndithongile. Then unless uzawukwenza lento yenziwayo ngabantwana bakhoyo ngoku where you're gonna go and join a group ethile yaka Facebook and then uzawuthatha elithongo and then uxoke, but it's not gonna work. Kaloku this is why I'm saying basinalo ngxaki. That's why you are here. Basinalo ngxaki. Sifuneke ndibawula si-address yoba singancedana njani. But kaloku jonga, mhlamba undiva luvuyo, ndithe kuwe kubakho ithongo and then kubekho izimbo. Okay. Zihamba zoyi-2. Okay. Who's going to decide uba lo mntu unenyani? Like simphikisa njani umntana ovukileyo? Masenze umzekelo. Nanku umntana masenze umzekelo ngale part, ne? Bandixolela abantu. Ngale kuthethwa ngayo kokoko ye-HIV. Yabo? Okay, because yona igcweleyo phakathi kwethu. Yabo? So lo mntana ulapho aqonda umntana amanjonga uyayiskeya into ye-HIV. So into ezayenza yena akazuya ekliniki, because xa ekliniki oonesi bazawuthetha ngayo bamkhwaze. Xa epha ekliniki kukho iline ethile yabantu ba-HIV because of i-treatment. Bona esibhedlele bazama ukwenza isystem emuvayo. So if HIV yakulaa line yakule, so akafuni uyaphaa ngoku. So the next thing into azayenza uthini, athi man ndiyathonga, ndiyagula guys, because ngoku kwenzeka into ezithile kum and ngoku andizukwazi eyona ndifunekayo into ethile. So sonke ke ngosimkile kwinto yoba hey funa impeto khawuthatha i-treatment uphole, thatha i-treatment uphole umntu asekhaya uqhubekeke nobomi. Ngoku funeka sihoyele uba ngabana ubani uyagula uphinde izinto ezithile because kukho ithonga, because funeka ethwasile. Itsho Mamen. Mandizame buthe mose slow. Please, yes, yeah. And mhlambi kukho abantu nabo that are slow. Sure. Ne? Sure. Ne? Sure. Now allow me to repeat this. Okay. Ndithi kuwe, Sure. ne? As a parent listening. Okay. Ne? As a parent listening. Sure. Ne? Kubakho ithongo eli accompanied by izimbo. Okay. You understand? Okay. Where you balance the two. All right. Andiyazi noba uyandivana ngoku. Okay. You understand? Umntana uzawuza athi okay, umna ndithonga olhlobo nohlobo okanye umna ndiboniswa uzibanibani. But now it needs to be accompanied by izimbo zomntana, signs and symptoms. Mamela kakho makhe simyeke umntana ke ngoku ne? Masithethe No. Umntana, it can be anyone. It can be you. Asengisisho uba masethe ngomntu who can afford. Like lo mntu uyinesi, lo mntu ungutishara, lo mntu akekho umntu Joma bendithe kuwe if usakhumbula ndithe kuwe igqirha liyazalwa, umntu uzalwa ethwasa. You understand? Okay. Ayisoze izovuka entwaso ngoku songuluvuyo ngciki the entrepreneur. It can never. Example. It can never. Ndifuna ukwenza example. Sure. Saba nesibindi. Ifana nobugay. Ewe. You can't wake up uthi gay ngoku at 45 okanye janti ngoka 1980. Hey, guess what? Mna I'm gay. You can't. So thatha la piece edit la piece usithi I'm gay. Ungakulinge lo voice.
Ungakulinga Wena Luvuyo. vele lo neighbor. Luvuyo. Nah, I'm gay. Luvuyo, ungakulinga. Kwacinjwa uza kucenjwa ligqirha laseTinarha ungakulinge bra. Hey, hayi andilandele le. Ungakulinge bra. But iyafana, it is the same. Okay. You understand? Ilento ndisitsho ba igqirha liyazalwa. You understand? Okay. Awunoze uvuke at 30 uthi hayi Okay. mna. You understand? Well, I think It you've can't answered. happen. You've It answered can't the happen like that. no mna. Uyaphenduleka ngoku. Yeah, kum ibingathi ngabantu abadicide bena 30, bana 35, bana 40, bana 45, bana 50. So when you're saying ba okokoko njalo, qha it's just that kuyenzeka. So you've answered that part. Yes. Yeah, but you've answered that part. And that andiyazi ke uyibaleka le mali because mna ke ngoku ndingundi entrepreneur. I don't want to lie. Ndithi kaloku kuwe Luvuyo. Andibaleke le nto. No iphendlile ba ngabana umuntu bajonge ebusweni price. Yes. No, Mamela mtshana andibaleki. But now this is something that abantu need to understand. You understand? Amagqirha akhoyo now. Okay. In as much as usithi wena ba mandinantsi ke manthethe ngam. You understand? Sure. Umzekelo mna, ne? Umzekelo mna nzathi if ever wena uzovula itas, you understand? Umzekelo mna nzathi 800 because mna igqirha lam landicharge i800. You Okay. understand? Okay. Yeah, for sure ngithetha ngani? Sure. Now, into endizivayo now kukho amagqirha charge abantu oma 10,000. Yes. Yeah, understand what I'm telling you? Sure. Kukho amagqirha acharge abantu oma 10,000. Now you don't understand. Ukuvula ingxowa qha ungena nje ebugqirheni. Okay. Yeah, understand what I'm telling you? No. Now it is wrong and it is unfair. Ikhona ibhodi econtroller all of this. Gamamenemene onke. Hey. Gamamenemene onke abantu benantseke becontrolisa. Oh bakhona bakhonoko. Ikhona ibhodi. But ayiphenduli. Ayiphenduli? No. Ithini ithi yenziwe njani? Anibhatali phaya bangabana each month kwi 500 rand, 200 rand ngonyaka. We do. Man, I'd love to interview umuntu pha. We do. You did actually. The last person you interviewed. Upha Lambutu. Okay. The last person you interviewed. Upha Lambutu. Okay. I can Mamela. Mna andifuna uphosisa ne. Sensuko kothuka. Done for the event. So hey ithi le client yam ba hey man jonga man benifuna u40 weekend yonke. Cha iproblem yami ke ngoku ne ambize ke lo muntu like lo tata uzawusebenza umsebenzi. I was shocked by la tata is 60,000 for a weekend. How do you go there? Akaloku kuthoza iprice. I sent you how. Mina kaloku senba No, sent you nawe Luvuyo ne? Sent you mamela me brother ne? Uqala phi? mhlawumbe Uphahla yima uphahla uthini kubantu bakokwenu xa usithi into yokuba umzekelo kamagqirha enzelwa EFTs ngoku. You understand? How do you do that? Because beku suppose mos uyayithatha imali uyibeka apha emrhawulweni. You understand? Umzekelo sinamaxhosa qho athwasa bomvu. How? Qho ube ungumxhosa qho but uthwasa bomvu. How? Umzekelo ucharge oma 60,000 uthi umuntu bandiyagodusa ndiza kucharge 60,000. Mamela. Uyayivotla ngitshela ngani? How? Mamela. How do you get there? I'm saying to you it's wrong. Okay, mamela masenze ngohlobo man. Ndicela uba manje icontrol kancinci. So ngoku elixesha lishiyekileyo ne. Masibayeke ababhudayo. Masibayeke masingabethi mntu ne. Andibethi mntu no. No, it's fine. Yimi. No, nama andibethi mntu. Mamela. Wena kasinike yakho info. Masime ngaba bayenza What is your wrong. question? No, ndifuna size nayo from ngapha
sithi without saying ba lo wrong or lo That, what is your question? Okay. So kum unzamile ngale part yokuthwasa by ntona uthwasa ne? Ndakuva usithi liqhwele as well. Ne? Iqhwele ngaba bantu benza icase ihambe xa niza ecourt. Uzandenza mna njengoba uJulius ephaya kuthiwa umane luminde pha uJulius ngiqinile pha uya eqhweleni. So la mantyi uzawulala la mantyi iprosecutor yonke into sababhuyizisa. Like for me growing up ngoku criminal kwakuthiwa masemaxhweleni. Is it that one okanye there's more to that? Ngeziphi khashere ezakho. Jonga mna You want to know what I can do? not just wena but ixhwele. Ixhwele ngumuntu osebenzisa amayeza amdaka. You I think iyaqala iyaphela, but it's as simple as that. Ixhwele ngumuntu osebenzisa amayeza amdaka. so ungandenza one icase imke, two usisandithande ongandithandiyo. It's quite a simple into ukwenza case, yes? And I believe man in the case in Nyani, you don't. yoba bhanti intila abantu basebenzisa amaxhwele that you gcwele isenal phansi. Depends. You Depends. bayabhiliva bonke. No, depends. It But- really, Mamela, it really depends. Okay. It So really depends, but who do you go to and how good is that person? hayi mna ndiyoyika mna ezaa zinto mna. It doesn't, but Mami ngicela ubuze ukugqibela But nje it iyi-one. doesn't matter, because it doesn't matter if you're yiga or not, but you need to understand that what is your belief on amayeza? Awaphi nje iphanato. Iphanato nje basithetha phi mase. No, ndithi amayeza ingcambu. Andikho mna apha. You don't believe, ne? Yes, that's why ngibuza uba iphanato, i-herbs. No, intoni. no. So okay, mandicela ubuza into. Ndithethe kule case qala ne? Ndithetha kule yamakhosikazi afuna ukwenza umtata amthanda uvama. Umsekelo jonga Ndinegqibela, mandifune ndinegqibela. mamela bakhona abantu that can do that. Umsekelo ukhona utata wayese New Brighton who was doing that, where abafazi babehamba kuye bababizelwe abantu babo. You understand? Mandicela ufaka nalini. Yes. Uthwala ezisomashishini. I cannot answer to that ke ngoku. Ikhona loo nto leyo bangabana ndizibonise ndiyibhiliyone ngenxa yothwala funeka umane kufa abantu apha endlini. Umane ndibhubha abantu ndiqba okay kukho inyoka yam. Is that real? It is. Nyani. It is. Believe it or not, akhona amagqirha umzekelo akhona amagqirha avumisa ngento zabantu. Umzekelo akhona amagqirha ahambayo ayothatha amakhosi okuvumisa. Where umzekelo kukho intoni kanene lento intoni kanene? Sisilo intoni kanene? Intoni kanene? I'm trying to think of inantsik ungayikhatha out le part. Intoni kanene? Intoni kanene lento man that can tell you. Intoni kanene lento izizwe, yes. Kukho into ekuthiwa zizizwe. Zikhona. Hey. Ewe zinazo ke disadvantages phana pha, but ikhona into ekuthiwa zizizwe where izizwe they can tell you into yokuba they can go to somebody zikuvumisele into yokuba iza zikhona Zithi zaphi ngoku. apha kum. So kukho umuntu onovumisa uba ndiye kuye mna. Yes, Ndiyothini kuye mna. kuthiwa zizizwe. Ndifike ndithini mna kuye? Trust me, you will do whatever they want. Abaxoka nditsho ngoku jonga Luvuyo. nditsho so Luvuyo. kwenzeka loo nto mna Luvuyo. so yenzeka loo nto. Luvuyo. You asked me and I'm answering you. But So ndivume loo nto leyo. but ke mamel ikhona into ekuthiwa mamel ikhona into ekuthiwa zizizwe. Yafunga nazi. I can't believe in it.
Okay, bawuli sugar coat. Hey, I don't ngabona. Sokezela lona. You kwaze manje ilungiselela. Khona liqobo okay, bame nje. Jonga. Andilungiselela. Mamela mani I'm worried bonanje ndoba you I dicela ukuxola kwi-audience like all I wanted ne you Mamela, I'm telling you what I know. Okay. Andithi ndiyayenza ne. No, okay. Mamela, I need you to understand. Andithi ndiyayenza ne. Okay. But ndiyaxelela into yokuba ndiphendula le nto ibuzayo ba ikhona nayo into yokuthwala. Okay. Bakhona abantu abathwalayo ngezizwe. All right. Your audience mhlambi, someone somewhere might know about what I'm talking about. Okay. Asayibona sesifilimini nami growing up kwazakhele abantu ba-own shops. Into ekhoyo nyani. Ya sikhula kwazakhele thina abantu ba-own shops kuthiwe utata ubani yathwala and then kuba kuba ingozi phambi kweshop yakhe abantu abaswelekayo baphambane ntoni yabona. So we would hear those things. Yabo we'd hear ezo zinto. They are the jonga umzekelo John. If I may. Sure, ne? please. If I may. Ne? But I'm not going to mention my brother's name. Okay, ne? it's fine. No, it's fine. Ubhuti wabiza yonke ifamily Okay. esusa ixhanti. Okay. Wayolibeka kwenye yezindlu zasekhaya. Okay. And his argument was that into yam azange ayibize bayintoni wathi into yam ayifuni lento. Yo, apha kokweni niyaqhuba. You understand? Vile. Uyavotela ngalo. Azange ayibize bayintoni, azange atsho bakwenzeka ntoni, but all we know is that waxhela wenza umsebenzi wathi ndicela ndithathe ixhanti ndiyolibeka ngapha ya. Okay. Okay. He never mentioned ba yintoni into yakhe. He never did. Hey, I don't know whether le nto bendiyibawela yenzekile bonanje yazi. Into bendiyibawela. What I'm asking you, Sure. Luvoy, is that ask me the questions that you would want to know. All And right. if I can answer you, I will Okay. answer you. All right. So John, into efani ke ne bendibuzile uba ikhona ibhodi wathi wena ngotsotsi ababantu. And that dinento ethi bungakhona ukuthi abantu bangatsotseka. Yebo. So if ikhona into ekuthwasa ne kubekho iopportunist ezifune ukusebenzisa londo kuba abantu be desperate benza ubutsotsi. And then thina si public kugcwele aba batsotsiweyo for us not to believe into ezidibana nokuthwasa. Uyayiva ke ngoku and then uphinde ke abantu batsotsiweyo ibe ngaba ke ngoba ku Instagram na ku social media for us to see. So thina sixhaphakelwe No. kwezi zitrato zethu ngabo batsotsiweyo siphoswe ke ngongaba kuthiwa yenzeka manyani. Uyayiva ke ngoku so mna i-concern yam nento benqoba ndiyabawela yenzeke to protect i-audience yethu, to protect abantu bethu abatsotswayo nabarojwayo in the name of yale nto uba kuthiwa kuyathosa bendicinga sizawukwazi ufumana isho. Can I answer that? Sure. Because kungona ndiyiva le question yakho. ne? Okay. Bendicela jonga ndizayiposa in a form of a question. All right. ne? Sure. Ndizayiposa in a form of a question. ne? Sure. ne? Ungena on Instagram, ungena on Facebook, ungena on Twitter, ne? Umamela umntu othi ndiligqirha, Okay. ne? Okay. And this is how ubugqirha works, Okay. right? How do you go about doing that? You understand? Undi understand ba bendithe eqaleni mhlamba ukhandiva kahle. You understand? Bendithe eqaleni igqirha liyaphupha. Okay. Mandiye kusebenza ligama lethongo. Igqirha liyaphupha, igqirha liba nezimbo. Ne? Now, you've never had
any of these things. Ne? You've never azange waphupha. You've never awunazi izimbo. You understand? Now uzomamela umntu oTikTokayo othi kuwe ba uyathwasa. How does that make sense? Now what I would want abantu to know is that you cannot. You understand? Igqirha liyazalwa. Njengala mzekelo buwenzile wokuba you cannot wake up and say I'm gay. Okay. You understand? You cannot wake up usithi I'm 30 and I'm gay. You understand what I'm saying? 50 years later, 30 years later, uzothi wena ba I'm gay. You understand? Awukwazi uvuka una 30 uthi hayi mna kuthe kanti ndiyathwasa ndive ku TikTok. It doesn't work like that. But abenzi loo nto nje. No. But this is what's happening. No, abantu baka TikTok bayashare nje qha. Okanye mna abanendlela ngababona. They never But tell people long. aware into yokuba you cannot be talking about ubugqirha on TikTok uthi kuze uzibone ba uyathwasa. We can only inform people. Which is what we are doing now. Yes, we can only inform people. You understand? Okay. But wena mntu, you need to take this particular nansika information uyidibanise nawe ba uluvuyo uphupha ntoni. Uluvuyo kuthiwa izimbo zakhe zithini. Uyayivotha hlobo ntela ngani? Andiyazi noba uyandivana. So okay, jonga ne. Mna into benibhawela it iphele episode ne. Umuntu othe wabukela ayazi bangephi amanyani. Benibhawela loo nto ba laa mntu azazi into ba makalandele if and ba yinyani na. Mame, if ever you can cut out many things of what I'm saying, ne? Number one, igqirha umuntu othwasayo uba namathongo amxelela into yokuba uyathwasa. Okay. You understand? Sure, okay. Masiqale apho qala. Okay, it's fine. Yeah, what from telling. Sure. Now, izimbo symptoms Zindoni zimbo. zizinto ezibonwa ngabanye abantu. You understand? Okay. Izimbo. Ba hayi man unezimbo umzekelo ndikwenzela umzekelo ba mna ndayofutha phamko. You understand? Okay. Wenza izimbo. Okay. Uba ne symptoms zokuba hayi man lo mntana ingathi khonto khoyo. You understand? But now asizuthi lo mntana nezimanga ufuna ubona ngosisi yambazi. Yes. You understand? Asizothi lo mntana nezimanga sizayidibanisa lento ezimbo zalo mntana sizazidibanisa kunye namathongo akhe. Okay. You understand? Umzekelo jonga kukho i-mental illness. You understand? Where abantu can hallucinate. Okay. Yeah, ivotho bentela ngalo ne? Sure. And kubekho i-meningitis where abantu still can hallucinate. Okay. You understand? Okay. And then kubekho ubugqirha where umntu can see stuff. All right. Yeah, bona ne? Okay. Now, science ke ngoku ize nento yokuba can this be proven now or not? Okay. Yabona hlobo ntela ngani? Umzekelo, you can't just hallucinate and then sicinga into ba no uyathwasa. You understand? Oh, Hence inida uba nethongo phakathi. Jonga ke yabona ke ngoku ne uza klanto bendiyibuza ba ikhona iboard ikhona intoni. So go at the moment umuntu can decide bangabana ndinethongo nantoni and then athathe kuba kukho imali involved basically. So akhondi protectayo ngoku into yoba ayisuyiyo lena yimbotyi treatment akho nto ngeprotecta loo nto. So if umuntu uzile and then ndiyayibona 60,000 ba ndingayenza 60 blocks apha and then nditargetile into bangabana jonga ke siyasokola mosisilambile. Uba ngabana umuntu oyi-1 between 30 to 60,000 uba ndenze 4 that's 320,000 or 340. Mame,
I think that is the disadvantage esikuyo right now where kuko opportunists. You understand? I'm not gonna lie about that. So And now what I'm saying to you, ne? What I'm saying to you and your viewers is that makungavela kuleqe into yobugqirha. You understand? Ubugqirha buhamba nethongo nezimbo. That's it, iyaqala iyaphela lapha. If ever ayikho lonto leyo, then awukwazi usa umuntu egqirheni. Alikho igqirha elivunyiselwayo umzekelo livele ndokuvumisele ba hayi man ndikubona ngathi uyathwasa, you cannot do that. but ke abantu andithi mos abantu bayatsho bavele bomxelela umuntu. No, but you cannot do that. But into eyenzekayo. Ewe ndiyavuma. Okay. But into eyenzekayo, but kufuneka ibe kanti nawe luvuyo. Alright. You understand? Umzekelo xa uvunyiselwa mos uyavunyiselwa uthi phosa mhlekazi. You understand? Okay. Okanye injalo lento uyithethayo. You understand? Oh, okay. Yeah, ndivohlobo ndithetha ngalo ne. Now it means into oyaziyo le. Kakade nakakade bekumele ba yinto oyaziyo into ozayixelelwa legqirha. Yeah, ndivohlobo ndithetha ngalo. Unless uzawufika uthi hayi ndifuna iyeza lesusu ntontontonton. You understand ohlobo ndithetha ngalo? Yeah. Then ke ngoku igqirha lingakunika iyeza lesusu. You understand? Okay. So Yeah, xa ufike ndivohlobo ndithetha waqala- ngalo. so awuzufika phayana uthi makwenziwe uthe uyaleqwa emsebenzini uthi naye andiphangeli. Aye. Like uleqwa njani esipande ngasipande. Exactly. Okay. You understand? Nento yokuthwasa ke ihamba along those lines wena luvuyo. You understand? Umuntu kufuneka ibe kanti unawo amathongo axoxayo kuye. Okay. Umzekelo anovela, jonga umzekelo anovela ntukunikeza intsimbi. Okay. You understand? Kuba ndiligqirha lakho. Okanye kuba ndingumtshana wakho, okanye kuba ndikwazi, okanye kuba ndikubonile ba hayi man, hey ndimthandile la bra. Uyabona? Efondini uyathwasa wena. You understand? Uzazinxitywa kubani intsimbi? Intsimbi zinikwa kokwenu. Okay. You understand from mntana? Ifana nje nembeleko. Uba ngabana kokwenu basindisiwe bayavutha then wena uzonikwa kanjani kokwenu xana utatakho But you engumfundisi. need to understand into yokuba amanyange akokwenu wona, they can come to you. Uzothini kaloku utata ngumfundisi uyavutha. Like utata wami ngumfundisi uyavutha sisindisiwe apha ekhaya ngoku mna ndim lona unethongo. Ondontoni. I-situation leyo esidilishana nayo Okay. from day to day. You understand? Where abantu balahla amasiko abo. You understand? And andifuna ungena kwinto yobuKristu. Asingena ngoku. You understand? Ndivumela xa kukho umkhe. Andifuna ungena kwinto yobuKristu, but you need to understand that bendithe kuwe zimbini into ziphelela zona apha. Okay. No, I think Lithongo nezimbo. Nanso intwaso. and then ube nelaka yoba udibana nomuntu onenyani. Sekusekhona le problem yoba yeah, sekukhona problem bensebenzise ifika ngithenga u60 so if by 120 so if inyanga okay 240. So umuntu onokwenza 240,000 zimali ezenziwa. Anga own mention. Yes, so ngoku why wouldn't I take 4 people abanemali abathi bona bafuna ukwenza lento ndithi hayi njani but bandithi hayi uzaya komnye. So iba khona integrity up. Kaloku jonga mamela luvuyo ne. Jonga umzekelo masiyenze olhlobo lento, ne? I'm doing this interview without any fee. Sure. Ne? Sure. Buqala pha ubugqirha buyaphela pha. You understand? Ba- If I was an opportunistic nantsika sangoma. Sure. Bendizathi ba jonga mamela luvuyo. This is my fee. Okay. You understand what I'm talking about? Sure. So I think unfortunately, I think into kwenza with wena mntu othwasayo, ne? Utrust abantu okanye ubelieve abantu. Okay. So Yeah, abantu understand? masikabe sitsho ngoku abantu basengxakini asina control yalo. Yeah. Mamela ke umuntu ebhlungu I've got 2 stories. Someone told me about umntana eyande azange ndimbokha ndimbona lo mntana but kwakho umntana usetinarha
sesikolweni kuyasokola kokwabo and then lo mntana sibhiribhiri kuyabonakala bonza kahle marks zakhe pure maths bethe ezinye izinto lo mntana can be uba ngabantu serious pha can be a doctor, can be a CA, something that can change ubomi bakho kwabo hlala nomakhulu kunzima mani masike besobeka hloba kunzima pha hayi lo mntana uthiwa choose uthwasa yeke kwa isikolo ngoku asithi ngumntana ngoba ugqibe uyeke isikolo otishara bembona ba lo muntu lona apha ekhaleni unqabile umuntu osifani marks ezinjeni andikuva usithi uchoose semba kaloku andithi mos ne basebenzisa le language buyisebenzisa ibumana ubona manje sithini umama akustop so that was a choice into but not now uyeke isikolo yeke isikolo umntana as a high school whether high school yeah masikabe sithi high school for now because umuntu obembalisela ngaye ba lo mntana beqhubha kahle ngemaths so high school leyo pure maths but we understand that ayo fault yentwaso leyo yi fault yabazali kaloku lena nditshoyo bangabana thina boma si exposed kwintoni that information sayifumana ngoku yileyo umzekelo jonga luvuyo umnami graduate ne my mother mna made sure into yokuba I finish school. You understand? Okay. My mother made sure into yokuba akasakhami to the pressures of unyana othwasayo. And ngoku ndingena entwaseni, I was already in varsity. You understand? I was already working. Yeah, now ndiyafuna understand into yokuba masingahambi sityhola intwaso because of failure yabazali. All right. Mamel, no, it's fine. Vile kla point. Masebenzise le example. Yes. Esibini example lo ndencokola naye kukho umuntu wefamily yakhe doing well. Based in Joburg or Pretoria, chatile, professional, qhuba for years, family phelele. Ngena kwi okanye wavuma. And then mhlawumbe lesiku masike sikuyangqongqoza, masebenzise language yami. Yabo kuyangqongqoza kokoko mos into aso iqala mhlawumbe usaphuma esibhedlele, usakhutshwa esibelekweni, seyiqala into asimasenze umzekelo. Ndiyayibaxa nje kancinci. Yabo? Ndiyayibaxa nje kancinci uba uphuma pha esibelekweni, so uthwasa, uhambe, uthwasa eChris, so uthwasa primary uthwasa. And that okungqongqoza into aso yama nawe kokoko, high school yanqongqoza yama nawe, tertiary yanqongqoza. Then one day wena uthi come in. Ngqongqoza. So ikhona all along yabo yama nawo kokoko. Then yena uzothi come in a professional. High life nenzela ntoni flames. Life yamthi. Ngoku apha khoyo is struggling chatha uphelile khobantwana abantwana ngathi bahambe notata ntoni uya strugglisha. Life is bad. So these are the stories ke ngokuthina. So what is your question? Into edibana lena thina abantu banga-understandiyo simane siyibona isiza nentlupheko ixesha elininzi. Jonga mama. Anandoyiva na umuntu athi hamba kakuhle. Mama no ndiyakuva. Sure. Ne? No ndiyakuva. Sure. Ne? And allow me to answer you. Please. Ne? Sure. Allow me to answer you. Jonga, first and foremost, zininzi i-professionals ezingamagqirha. Okay. Ne? Okay. What you need to understand is that lento benisithi kuwe ba intwaso ihamba nethongo. Ne? Ne? Jonga umzekelo kukho into currently that is abantu kukho into current abantu abayenzayo. Ne? Umzekelo jonga mandenza umzekelo let's say umama katatako hated you. Okay. Ne? Denza nje hypothetical. Umakhulu koko kuthiwa uyandicaphukela. Umakhulu wakho, ne? Masithi umakhulu wakho hated you. Ne? Njengoba uphila naye bephila and she hated you. Ne? Now, Bendithanda ke umakhulu. Hayi ndenza just nje.
manje yaziwe qha lo nto leba umakhulu mna uyandithanda thandwa ngapha nangapha mna ke yo Jonga, hayi kaloku ndenza nje umzekelo. Okay. Yintoni na ufuna uba ngumZulu ngoku? Mamela, ndenza umzekelo ne? Sure. Ne? Sure. Now, masithi ke ngoku ulilo igqirha, right? Okay. Abe umakhulu wakho bekakucaphukela, Okay. right? Okay. Ne? Ebekucaphukela and you know this. Okay. You understand? You know this. Now, after ibhubhile, the norm is that kuzawufuneka uvase izila, right? Okay. Now my question ke ngoku, how do you do umsebenzi for somebody who hated you? Xa ucinga wena usisinyanya esinjani towards you, how is that person gonna bring luck okanye how is that person gonna bring peace upon you? Ube uyazi into yoba ebekucaphukela. Okay. You understand? You can't. Okay. You cannot. You cannot do umcimbi for somebody okanye awukwazi like wenza isiko, you are inviting this person. It's more like wenza a ritual in inviting this particular person that hated you. You are inviting them into your life. You are slaughtering for them. Xa ucinga xa ifika, what is that person going to do to you? So zikhona mistakes amanye amagqirha azenzayo. Yandivotha ngontana ngam? Okay. Zikhona mistakes amanye amagqirha azenzayo. Andithi kuthini. But yiloo nto nzithi ba into yobugqirha ihamba nethongo phakathi. Okay. Yeah, understand from So omnye uzakwenza asokole, omnye ayenze. Ukubona? Uyayivotha ngontana ngam? No. And ndenze umzekelo wento yokuba ngumama katatakho. But if she hated you, you understand? How is she gonna bless you? So akazubless. She can't bless you. Awukwazi nokwenza nawuphina umcimbi ongegama lakhe because you are summoning her. Okay. Uyayivotha ngontana ngam? Because xa usenza umcimbi, you are summoning somebody. Uyayivotha ngontana ngam? Bani kabani, we are now summoning you. Uzawufika laa mntu enjani kuwe abe ebekucaphukela. How is it going to work? Okay. So yenze ke ngoku laa nto wena Luvuyo into yokuba kubekho ii-situations ezi uthetha ngazo ba umntu waye-professional wangena ubugqirha yabona waphalala. Uyayibona ngithetha ngalo? Umzekelo jonga kukho abantu abenza isiko rongo and then ufuna ukuthi hayi isiko alikho ube ulenze rongo. Okay. I think you need to explain loo nto leyo ba xa uzawulenza rongo isiko, it's not gonna work. So Mamela, if usivana kahle here, kukho normal human beings ezingathwasi ezingasungamaxhwele bayawenza amasiko, Yes. which is ukoluka, ukuthintini, ilapho ne? So ilapho nje. Then kube khona ke ngabantu abathwasayo. Yes. Kube khona abantu abangamaxhwele. Yes. Okay. So ababona ukuthi mhlawumbe abuyisa utata omkhulu bathini akudibazanga nakuthwasa qha bayabuyisa nje apha endlini kwenziwa nje ixhanti nje for apha endlini it's fine. Okay. So ilapho. So not every black person funeka ethwasile. No. Okay. Not every black person funeka abilixhwele. Umzekelo not wonke umntana, umzekelo kukho abantwana besingxobo. Okay. It does not mean makathwase but uyakwazi ukubona lo mntana lo. Yo. Okay. Yabona? Sure. No. Okay.
uyakwazi ukubona lo mntana lowo, but it does not Angasiniki indaba mean zethu thina. Samphoxa umuntu thina bekunike indaba zakho nje ube ubhizi nento zakho wena afuna ukuphakela. hayi uyabona. So not wonke umuntu okwaziyo ukubona Okay. ufuneka ebugqirheni. All right. Okay. Yo, I think so mna manje ndiyayibona. Andiyazi noba uphendulekile No ndiphendulekile, but I'm also njengoba sithetha ne, I'm also realizing about this thing is complicated. It is. Yeah, there's no straight no, because mna into ebiphambili kum into yoba ngabana abantu bethu kuyaxoxwa bayaqhathwa kukho fakes kwenziwa imali abanye bayazi ingqondo yami ibiphayana ingqondo yami ibivutha into yoba ngabana hey man umninzi umuntu wethu olahlekayo and ngoku uyaphendleka ke ezinye zoba it's not that simple yabo it's not that simple yeah even yeah so nzima man nzima But I'm hoping ne I am genuinely hoping into yokuba uyivile le ndiyithethayo ba you can't just go uthi ndiyathwasa ungazange ndivile. wathonga. No ndivile. So Yeah, it but- means nalamntu angaxoka kwalo mntu ipoint yalapha. Ungaxoka kwalo mntu lona. So apha i-complicated ba kukho abe abanqenqileyo ne abazali bethu nokhokho bethu. Kuphinde kubekho lo mntu ufuneka acommunicate naba bantu. Yes. Then kuphinde kubekho umntu ekufuneke ngoku abe abasigayide bamasiye kubo. But then ke basigayida njani siye kutsotsi njengoba kugcwele utsotsi. So bayakwazi usigayida abo masiye kutsotsi because thina ke mna ndine picture yabantu mna abangenanyani abathi imali zabantu. Mamela. Umzekelo Joma ntukubuza umbuzo ne. It's quite a simple question, but it might be a bit complicated. Okay. Yeah. Ungamsa umntanakho to a known criminal. A known criminal. Yes. Mhlawumbe ndifuna i-protection phaa kuyiba ngabana jonga lo uzawudlula kwezi zitrato khaba mina kanye ndifuna thini. Yes. Ungamsa umntanakho yokuthwasa to a known criminal. Okanye masithi umzekelo masithi unomntana Oh, okay, sendikuva ngathi. mamela masithi unomntana ontombazana ne. Would you take umntanakho ayothwasa noba umthongile ne? Sure. Ne? Noba umphuphile umntanakho. Masithi lo mfana is a rapist. Okay. Ne? Arrested, convicted of rape. Ne? And this is known, proven. Ne? Ungamsa umntanakho yokuthwasa kulo mntu lo. Zakuyika. Awuphendula umbuzo wami. Ungamsa na umntanakho to a known rapist. Ndiyabuza lo. Now, yabona ba indibuyisela back to the first question yokuba abazali diphendula lanto obuyibuzile yokuba kukho abantwana ngoku abancinci. Abazali are failing their own kids. And babalekela kwinto yokuba hayi umntana uyathwasa. Umzekelo, you can't promote into yokuba umntana ngoku uyadropa out of school. Okay. You understand what I'm saying? As a parent, nawe parenta. Okay. No. Uyayivotla what I'm telling you? Yes. And bekhe ndatsho kuwe buthe uzayivala ne bendithe kuwe into yokuba zikhona intwaso iyaxoxelwa. Okay. No. I think sivene up and that nam ndiyaxola into bangabana azikho straightforward izinto benibawula zenzeke. Zithetheke. Uzikhavarishile ngendlela understand ngayo nophile ngayo. So I'm happy with Londo. Yebo? And apha besingazanga for basitha yikho. Cha besizoza for into basinengxaki. And ingxaki ekhoyo. And now as you are saying ba ikhona nawe. And I hope iphendulekile. Yes. I think abantu bazaba ne-idea abantu for kusafuneka umuntu aphinde makabe careful naye. Naye umuntu une-responsibility They to need know. to. They need to. Bane-responsibility. Abantu because buninzi ngoku ubugqirha. That's You why understand? silapha kaloku. You understand? Yeah. Buninzi ubugqirha. And what I'm saying is that jongani amathongo enu nezimbo zenu ukuthi zixoxa zithini.
Okay. Yayiva uhlobo ndithetha Hayi, ngalo? no. And ke ngoku nawe kodwa I think mna if ever fondini umuntu uyeza kuwe athi hayi ndiyi-60,000 mna, you understand, okanye athi hayi mna ndiyi-20,000, nawe suppose kodwa uyayisebenzisa i-common logic yokuba yeyi ingathi ndiyashaywa apha, you understand uhlobo ndithetha ngalo? But bantu baya. Hayi sentsho uyandiva uhlobo ndithetha ngalo, common logic Luvuyo, ne? Othi kaloku mhlawumbe ubuvandane bazithinde zifuna phaa mhlawumbe inkomo intoni uzawuhlala phaa kuyaphakwa funeka ulale phayana funeka uthini akhange siye nakuyekho into zoba kukho ii-cases zoba aba balaliswa phayana bayalalwa ngabatata bayathini ikude leyo masiyiyeke leyo ibininzi nje into engqondweni nqomba hey apha kunzinyana But all I'm saying Luvuyo, makabe careful umuntu common logic, bra. Alright. Ne? Common logic. Suppose ndichilo mosba awuvuki, sure awuthi somdala uthi hayi ndiyathwasa, you understand? hayi But ndabuza umbuzo lastly ba ungamsa na umntana wakho to a rapist, okay you understand, ba makothwasa ucinga uba kuza kwenzeka kanjani? no Yabona, just because umuntu uphethe ichoba, just because umuntu unxiba insimbi, but nawe kakuride situation. so I think a responsibility Yes. yababantu enizawuthi baphethe association to uscreen dondoni balona i-criminal asikho No, so nam ndingavele ndibethele wey I'm telling you. alright hayi ke And bahlali ningothuki I'm not lying to you. Hayi, ningothuki, mina numbers ndizijongile numbers. Asiscreenwa. hayi iinumbers ndizijongile mina ndingaqhuba phaa mna ndingafori nje umgodlo Hayi bo. hayi ndingaqhuba No, but no, that's not what I'm saying. kaloku akho mntu screenayo here Kaloku jonga mna all I need jonga mamela yasijonga ndichazele into ne mamela jonga ndichazele mna the reason But why this is not what I'm saying. but kodwa seyinto evakalayo into yoba ngabana ne yim Ndithi vele asiscreenwa. jonga mamela if akuscreenwa mna ndibona 60,000 per head ne and then mna target yam is 4 or 5 ngenyanga that's 240 or 300,000 a month for me ndifuna 300,000 a month ndingahamba ndilahleke mna noba ngabana yi-3 months ndithi ifamily yam khanike nini ndibuye But to understand into yokuba if you're gonna do that udlala ngabantu bakokwenu and udlala ngabantu bakumnyumzi. abakhathali kaloku abantu incinci ithethayo for 300,000 abantu bayabulala abantu for jonga mamela ukho abantu babulala abantu for i-5,000 i-300,000 a month like umntu don't care uba ngabana ithini uzawubuya umntu sithi But kaloku but andiyenzi loo nto leyo. nziwa kaloku umntu ayazi kaloku like umntu athethe loo nto leyo but i point and then sikhangela indawo esayirenta khangela indawo esayirenta then umntu aze but kulaa 3 months ungekho Yima ngawaphi la magqirha waziyo? kaloku ndazi into sefilimini nalapha esitratweni nje xasifuna sidibana kaloku Hey hayi mi bro. Yima mntana was yima ngawaphi la magqirha waziyo? kaloku ndicinga kwenzeka loo nto mna ukhona omnye Facebook Yima wakhe wandibona wena ndisenza kaloku jonga mamela ukhwenye ilady phaa kufacebook elindihlekisayo xa lithetha livele libhodle libhodle Yima benikena ndibona ndibhodla nina. kaloku but ndizama No, I'm asking your cameraman. Bekena ndibona ndisenza. andiyazi indlela yotsho umntu uba wenza Bekena ndibona. Yima okay ngoku yabe ndingena bekena ndibona nandisenza ba. but i-300,000 ininzi kodwa guys No, but Sencho, what type of amagqirha have you been meeting? no akhe ndibabone mna Jonga umsekelo jonga. I think let me answer this. One last thing endifuna uyiphendula about i-professionals. sure Yambona Thanzwa Mazwai. yes Aweba ligqirha. okay I didn't know uThanzwa Mazwai ligqirha. okay Successful andit. yes Ne? yes Uyayifumana point yam. jonga andifuni sidlule bona nje phaa because yazi ntoni siyamoyika mosithina umntu onxiba intsimbi nentontoni ne kuthiwa kukho underground gang Ewe abantwana basibiza olo hlobo ngoku. yes
but kuphinde kuthiwe phayana ba nento kubona omnye othile kuthiwa hayi ke apha hayi ngizoyiki andantoni apha uthanda somazi waye nasimoyiki yena simoyiki sikamthatha yena because it's a how hot yo how hot hot la hlobo hayi angaza umuntu wami lo ngihamba naye even so for the longest time soyika into ba but uyayifumana ipoint yami. okay Yeah, point yami ne. Thina I think sithethe into eyi-one ne xa wena uphazanyiswa yilaa pati yoba ngabana le nto ndiyithethayo there are people who are doing it bangotsotsi and they are making money and they are misleading people And you people keep going to them. hayi kulula kaloku kulula jonga yamazitsotsi if mna were to do this mna ndichazela mna xa ndifuna ndiyayenza all out if I were to do that I would go and understand the language But and now, know that umzimba mfuneka ubehave njani funeka uthini funeka ndithini yima ndibehave njani mna ngoku. kaloku nditsho uba ngabana utsotsi will look at all those things uba uthimla nini ubhodla nini uthetha ntoni nini Novuyo, I think mna awazi I think awazi. but ifake asithi ngumntu wamanyani kaloku ngoku so kaloku umntu oyifake akazikwenza ngale ndlela irayithi because ungutsotsi so we are not talking ngumntu ogenuine so ungadibanisi ufake nomntu ogenuine uyayiqonda mos ne uba ndithethe ngefake yomntu I think that's why I'm here. I'm saying that abantu, they need to be responsible. Kaloku wena ndithi kaloku wena jonga wena siyavuma into yoba ngabana yi-responsibility yabantu for uba ngabana bangayi kwindawo abanoyobulawa kuzo barejwe kuzo bathini. You are also saying wena into yoba ngabana umntu akazuvela avuke umntu ukhwithonga so wena uyayichaza noba mayithi mna ndithi ke ngoku aba bantu mababe careful for aba bandi mamentionayo Opportunists. yes kuthe ngathi wena uvuma into yoba utsotsi ngutsotsi I can't think ayivumile uvuyo. Yes. I'm saying to you, abantu, they need to be responsible. sure That's what I'm awufuni saying. le part yoba mna utsotsi wasebhayi angam jonga thina apha ebhayi as abafana basebhayi singobhuti basebhayi singathandana nomntu onemali siyosindiswa senze yonke into for uba siphile life enice ubhuti wasebhayi angathandana nomntu ogay ahlale naye for years because of for isonka ubhuti wasebhayi angayifunda into yoba ngabana for into yoba ngabana Awungowaserheni? hayi singasebhayi mna but asebhayi mna imali ndayikhangela imali mna Mamen. What you need to understand is that ndithi abantu, they need to be responsible. wena sikuvile Ne? qha ndithi ke ngoku mabayazi nale pati Yes. yoba ootsotsi bakhona ndithi ke thina Bakhona nalapha ebugqirheni. yes kaloku nalapho ubhuti wasebhayi bangabananga ubhuti babangayibamba le ye-60k per person 30k per person dlala wena akuxela uba no fonini jonga ezimpitsemo ezirayithi ahamba ye-KZN ahambe eSwaziland aye pp abambe ilanguage ibehavior no abuye kuthiwa hayi nanko apha ntono apha ebhek ngena apha kwandokwenza ungena apha emagaleni ngena apha entondoni kuthiwa la mntu akabona nobonwa phuma phaa kaphuma ozumbona jonga uyakusetsha uthi ungena phaa akugooglishe uthiwe okay bani gama ungena phaa uba ukhona indlela yokutshekisha loo nto athi google igqela ugoogle uba hayi mani lo mnango lo mntu ku-LinkedIn athi ku-LinkedIn okay CEO no axa ngena subordinate zakhona zakusabotaje andiphazamisa njani ebhisho uyibambile hayi yayazi ilanguage yakhe but zifake it's not a genuine person ungutsotsi womntu so they will use ubutsotsi abanokonqena into yoba And umna, what I'm saying to you is that suppose common sense yasebenza ebantwini. Xa ufika emntwini ebiza umzekelo ebiza an amount umzekelo athi umuntu jonga mamela athi umuntu okay ufuna uqiniselwe mandenza umzekelo ngento ezenzekayo you understand uthi ufuna uqiniselwe indlu you understand eqo mna ine idea ba imali uqinisa indlu mna you understand now suppose kodwa
ingqondo yakhe iyavuka xa umuntu ezawuthi hey ndiqinisa indlu mna nantsike nge-50,000 okanye ndiqinisa indlu nge-20,000 suppose nawe ingqondo yakhe iyavuka Kaloku uzacinga ivalue yendlu yam uba indlu yam worth a millions, so 50,000 is nothing. Itsho kum uba does it make sense to you though uba le ndlu lena because kaloku Ndiyavuma. i-engineers when they come they charge me ezo mali. yima ndiyavuma Yeah. but now into enamayeza phakathi kuthiwe yi-50,000 ndicinga loo nto kaloku in my mind I'm like ivalue yendlu yam is worth millions, so ngoku lo mntu aware but we are not architectures right kaloku asiyazi uyazi uba kukho abantu babhilivayo bra into yoba xa bazayoropa bazayodlula kulaa mntu babhilive into yoba if wenzele awuzudubuleka badutyule basweleke phaa kurobhari. They go to believing into yoba ngabana if usapsaqiniswa irheki. Luvo what I'm saying ne to you and your Nansika your viewers use your common sense guys Okay, siyayibamba phaa. ne use your common sense guys awunoze umntu akujudge according to where you live Okay, into abayenzayo. yeah understand nawe vuka Yes. uyayivotla ngitshela ngani nawe vuka bra awunoze zikhona amounts oziqondayo nawe into yoba hayi man this is ridiculous yeah understand suppose xa ifika laa nto kuwe follow that instinct and if uyathwasa u-understand into yokuba abantu bakokwenu will forever talk to you. Alright. Yeah, ngitshela no, it's fine. Mamela ke. I think sindivile. Yeah, And I hope nabahlali bavile. I'm hoping nam. Yeah, man, hoping complicated man lento. It is not as simple as I thought it would be. It's Complicated. not. Ngicela uyivuma. Yes, ngicela uyivuma. And I hope ke abantu bebukele khange bafisha into bangabana siyayinyevula. Igama right hello ne? I tried ba man be intentional kangangoko not ukuyinyevula into yentwaso into yobuxhele into yesintu. If ever nam mantu kuncome bhuti if ever ubuyinyevulile I would have gotten up and left. Okay, no thanks man, thanks are cool. Nam if ever bendikhubekile I know I tried kakhulu into yoba ngabana you didn't. indlela endibhiliva ngayo No, indlela you endibona ngayo didn't. mani ngaphazamisi another you human didn't. being. No, you didn't. Yeah, all along i-concern yam yile besimasibuyela back kuba I always felt into yoba kukhona abantu baqhathwayo. I always felt uba kukhona abaxokayo. Bakhona. So for me I'm not concerned ngabathwasa manyani. I'm more concerned ngabantu abazifake, ngabantu abaxokiselwayo, ngabantu abatheni. And that I'm more concerned ngabantu bomi babo bumoshakalayo bechoose land. So if bikhona indlela through this episode ungaba khumntu ononcedakala that I'd be happy into yoba ngabana ayazi bakwenzeka ntoni. So on that note siyayivala. I just hope that abantu ne abantu can really not look at ubuhle bethu singamagqirha. Okay. You know? They cannot Umhle wena? No Teta. Okay. Ayadlala ke. Did you just call me ugly on camera? Hey, uluvuyo. No. Jonga mamet. Xa nisithi ubuhle ne? Sure. Nabantu abandibukeleyo right now, ne? Sure. Bangathi hayi ndizayothwasa kukhwalo. You understand? Okay. Malini if yakho uthwasa sa wena? And I cannot say that. Oh, okay. I cannot say But bayazi abantu bathi uthwase kuwe. yes. Okay. Ubuza be competition yam if bensenza land. Okay. No. Mamela Luvuyo. What I'm saying ne? Abantu mabaye kusimamela umzekelo on podcast, mabaye kusimamela on radio, mabayeke usibukela on TV, ne? Without reasoning. Okay. Yandiva ne? Sure. Because into iwes eyokuthwasa depend la mos into yokuthwasa. Sure. Mayihambe nethongo ibe nezimbo. That's it. I get Yeah, ivolve from Trangan. Sorry. If ever akanalo ithongo, no matter ulubabalo, okanye ujonga ithongo, uthethe wathini on iphikelela Nansika.
Okay. podcast. You understand what I'm saying? Sure. Noba uthethe wathini ubabalo nawe buya ureasonishe ba hayi man ithongo lami yabona hlobo ngithetha ngani. No, it's andikuvile and I respect Lord. Yeah. Ndikuvile. And thanks kakhulu. I think that is how abantu bangazorojwa ngakhona ukubona hlobo ngithetha ngani. No, thanks nam man because ndiyayiva yazi leyo ndiye ndithatha kancinci but ndivile ngoba hayi hard. Guys, thank you so much. Hey jonga into bana after camera sizawuphinda sithethe up. Thank you for watching. Siyabulela abantu bathe babukela. Hopefully be educational because that was the intention. Camako when the chilo camako. Yes. Thank you. Please subscribe, like, don't skip videos. Thank you so much, man. Yabulela man ba uze uzothetha apha khuleke. Abantu abaninzi bazathi hayi lento sacred. We're not supposed to thetha ngayo, but you are here and I appreciate Lord. We are supposed to talk about it. No, thank you. Ndavuya Lord. We are supposed to talk about it. Mhlawumbe uzabakhobukele aqomba ulubabala ikho la nami mfuluza apho. Sawubona bayikhona ixesha for ba hopefully ungazi uzophikisa uze neyakho myeke ulubabala. Thethe yakho. Thank you so much.